Ndiyerereza mu muzi ndondera akazi kugira ngo ume ndayifashe neza, kugira sinayisonzere ngo nanduke ndaba hejuru. Iyo ngiye kuraba hejuru umva mba ngiye kugoya bampaye. Nturaba hejuru wewe? Oya. Uri bitara b'indege. Ubu ndaba hasi kugira sindarira ibyo bati dawe. Ah, okay, nari nzi ngo nturaba hariya Oya, hejuru. Ndaraba, nturako. Nari nzi ngo ah, oya, okay, ndabona uraraba Ndaraba, indege. Ndaraba, okay. Bandanya, bandanya. Sasa rero. La voix des sans-voix. Banywanyi ba televiziyo ku Gasaka Web TV, amahoro y'Imana n'abane namwe. Kuri uno munsi twafashe ingendo, turamanuka, turaduga, tugiye ahantu neza neza mwokwibaza ni hehe. Ni muri komine Ngozi, mutumba Rusuguti, ni quartier bita Gatonde. Kuri uno munsi mushobora kwiyumvira ngo mbega uno munsi tuza kuganirira kuki? Ku kintu tuje kuganirirako, haraheze umwaka kuri uwo mutumba nyene tuhuguruye televiziyo ku Gasaka Web TV ihuguruye inzu yagabiye umuntu abaho, hanyuma irayimushikiriza. Gushika ubwo ntitwigeze tumenya ati mbega ya nzu imeze gute, imeze neza, imeze nabi. Ni naco gituma rero twafashe umwanya w'uno munsi tukamanuka tuje kuraba uno mushinga ntahe asanzwe aba ngaha. Mushinga ntahe, ndakuramukije cyane. Mugo hariho coronavirus iraba nkongere nkuru cyane. Ah, tuzoyitsinda mu izina rya Yesu. Amen, mu izina rya Yesu tuzoyitsinda. Kuri uno munsi twaje kukuraba twibuka yuko umwaka wose uheze tugushikirije ino nzu, ino nyubakwa, no kuvuga yuko iteye igomwe, iteye imbere. Tugiheruka rishasha, tugarutse kuraba ese ubuhoho imeze gute. Mushingana, Sabwe. musanzwe mwitwa abandi ko muba ngaha none? Sanze nitwa Misigaro Jean Pierre. Umushinga ntaravuga cyane nyine akiyumva. Ebana, murambona. Sanze nitwa Misigaro Jean Pierre ku mutumba Rusuguti, agatsimbiri Gatonde. Neza cyane. Eka, mwarakoze n'ubundi kumwa n'amateka kuba mwongeye kunyibuka. Nari ndabakumbuye cyane kubera umwaka wari uheze mutongeye kungenda ngo murangenda nifase cyangwa murangena nzo mwasikize ngena yifase. None ndakingurutse kuba mwongeye kungendera, nukuri n'ivy'icyubahiro cy'Imana. Neza cyane. None mushinga ntawe, Sabwe. jewe ntiriwe ndakubwira ibyo noba nabonye kuri wowe nawe ubwawe tugushikiriza ino nzu, gushika n'ubu nyene nawe uyiravye uko imeze, gereranya ikiri sha tukiyiguha n'ubu ahigeze, yoba yarahindutse iba mbi canke yoba yarahindutse iba nziza canke yoba yarafashwe neza canke yarafashwe nabi? Oya, nukuri ko mwayinsikize niko ikiri, ni kandi ni nziza, sinogaya ngo suzugura abampaye n'amakosa. Neza cyane. Ndicyabungabunga basa nukuri aha mwampaye umuryango ikwiye, umuryango barasima, nanze ndasima, nukuri n'ivy'icyubahiro cy'Imana. Neza cyane. Icyo nashaka kumenya ni icyo nyene nashaka kumenya. Tugikiyigiha tukiyiguhaye yari nziza cyane, ariko nanjye ndaje ndaraba n'ubu yagumye kwa kundi, kandi womengo tuyiguhaye ubu nyene. Mw'ijambo rimwe wayifashe neza. Ariko rero mushingano, kugira igume imeze nk'uku, wayifashe neza nk'uku, wakoze iki canke ukora iki kugira igume isa nk'uko ari shyashya? Oya, ndiyerereza mu muzi ndondera akazi kugira ngo ume ndayifashe neza, kugira sinayisonzere ngo nanduke ndaba hejuru. Iyo ngiye kuraba hejuru umva mba ngiye kugoya bampaye. Nturaba hejuru wewe? Oya. Uri bitara b'indege. Ubu ndaba hasi kugira sindarira ibyo bati dawe. Ah, okay, nari nzi ngo nturaba hariya Oya, hejuru. ndaraba, nturako. Nari nzi ngo ah, oya, okay, ndabona uraraba indege. Ndaraba, okay. Bandanya, bandanya. Sasa rero kugira sindabe ngo ndayikore ku bwiza cyangwa nanze ngo nikure ku bwiza, Neza cyane. ngenda ndaba nkagendera mu muzi, ngiye mu muzi nkarondera, nkaronka ikijumu cy'abana, haraho ndose 1000, nkasasuma ibijumu, nkasa niyibagiza kuraba hehe? Hariya hejuru. Kugira ntajye wumpenda ngo zana ngo kuko murazi kera mwatwitwa nganga abaterambere ngo iyo barose amabati ngo abamena amatwi. Oya, kugira nabo nububese nukubwira abaduce ku imigane bagende bivugira ibyabo, siko Imana y'abatuma. Oya. Oya. Birumvikana. Je rero ubu ndagenda nkarondera 1000 na kirose, nkagura ibijumbu bibiri, umwana agafata kimwe nanze ikindi, umudamu agafata ikindi. Eka yagifata kumva tugaterana gato ngo ni sawa toke. Nivyo neza. Hahandi hejuru nkaca ndahibagiza. Nukuri nzoguma mbungabunga ubu buzima mwampaye, kuko nibwo buzima bwanjye mwampaye nukuri. Ndagushimiye neza cyane. None mushingana, ndumvise hejuru ntiwigarura abayo. Oya. Ni navyo, No. kuko ndabona harakwiye uko yarangana kandi n'ubu arakeye. Yego. Ku vyerekeye gucana, burya gucana mu nzu naho y'amabati hari igihe usanga navyo mu kwica ari byo vya mbere. Ivyo ngo nivyo vya mbere. Wakoze iki canke ukora iki gituma iguma yera nk'uko ayo mabati aguma yera nk'uko? Wakoze iki canke ukora iki? Hari nk'igihe bisika ntari nko muhira, nkasanga basize akariro, nkaraba nkera ikomba, nkaza mvuga ati Ikomba ni iki? Ikomba yo kurwana n'umudamu. Ah, yego, neza cyane. N'igifaransa urakizi? Oya. Ah, none uvuze ikomba n'ingwano. Sinarinzi ko ari n'agafaransa. Birumvikana. Sasa rero nabona umugore yatanye umuriro, nkavuga ati sohora, agasashohora. Imvura yagwa tukaza twiruka, kubera ikintu sindaronka umwanya wo kubaka igikoni. Naracubatse, umuyaga uragisenya nyene, kubera nyene umuntu ataba ari hafi ngo afate ibiti ngo abigumbire ngo kugira ntibiguruke n'umuyaga. Neza cyane. Acanye ni sanga bamaze nyereka mugosi cyane gose, harahera n'amezi n'atatu batajanye, tugasaba tumazisanya hanze. Rero nico gituma iguma ikayanga. Ah, ni naco gituma rero uca ufata ukacuza gucana hajya kugira uyikingire ntishobore kugezana imyotsi ngo iduge hejuru. Yego. Hajya niho waciye uhindura Aho gucana. niho nahinduriye. Neza cyane gose, ndagushimiye. Ahubwo bibanze wikomera amashyi, kuko ivyo ni Ivy'Imana. bikora bake, kuko bama bavuga yuko abenshi muri mwebwe bitwa abatwa, abaterambere, ngo abataraba indege, kenshi baba baca babica ku mayaye ngo mu nzu hashyuhe ngo hagire iki. Mugabo wenda ndabona urasirimutse we, kuko urabona uca wemera kuza gucana Oya. hanze. Sinsirimutse databuza nawe da, sinsirimutse Oya, urasirimutse nyene, kubera uvuga wamuja mu muji ugaca uvuga ati uko babayeho ndakubona, ico gituma uca ucana hajya hanze. Ivyo ni vyiza cyane, ndagushimiye. None mushingana, Sabwe databuza. inzugi zirakomeye, ibintu byose bimeze neza, ntawo kugayira. Ku vyerekeye abandi bana canke abantu baza bayigira uko bashaka, urabareka bagakubitako imipira n'imigere n'inki, canke uragerageza kubabuza? N'abakina umupira haa bakinira iyo wabona bakubise ko nk'abo gaca bayitsidirisa, ntibobabanye nobanyiga kuye kandi iyo idirisa ryanje. Neza. Kandi babwaye tegezayo mukine hariya, nimutera umupira ku idirisa kuko cyangwa umutere ibuye kw'ibati. Egera, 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 bagaca bagenda. Niko rero umuntu kwitwara neza mukebuke mu babanyi, umwana ntumukubita cyane kugira ngo yeze ngo yange ndagaruke ngatire kwivuga, acagenda akagenda gutyo, kuko hari abantu bafise ikibwiyo baca baza gukingira. Neza cyane, ndagushimiye. None nka wewe uravye kino nzu yawe imeze nuko isigaye nyene igaragara nk'uko, wumva woshima iki canke wosabe hari? Oya, ndibaza ubu ntaco kisaba kuvyerekeye. Oya, ndacabandanya, ndazi ubu ntaco gisaba, kuko urabona ibintu byose ni mwebwe uvuze ngo uja mu muji muvuga ngo ni muzuri sana, ngo ni ibintu bimeze neza cyane. Ibintu bimeze neza cyane kabisa. Dufate yuko urabona urya mwana yuko ariko aracana hajya yajyanye mu nzu hajya, ni byiza cyane gusumba. Urashima iki? Nibaze ko gusaba ataco gisaba. Urashima iki? Oya, nta muntu atagisaba ubu. Wewe reka gusaba. Erega nanjye nyine nakubagiye. Oh, urabona ngo manze sabe ikintu cya mbere manza gusaba kabisa, inzu ni nziza kandi irakwiye. Neza cyane. Mugo ndiko hari ikintu turiko turakora cyo kuvyara. Urabona sinaberetse uburiri, hera abasivyo abana barara aha. Ubu ni Urabona rero iyo abana baraye aha, aha burya ntanagira. Ndabona nk'ubu mvuze ati reka notera imbere yize ko hano hicara n'abana. Oya. Icyo nsaba rero, ntegerezwa gusaba, urabona nk'ubu ndiko ndakora, ndiko ndakora kugira nongezeko, Inyuma agapanda y'umuvyeyi nkamwe nyene yaje aravuga ati none wewe kumbona inzu yabaye ntoya itegeko ukwiye neza, naba nyina bubumba n'igihumbi cy'amatafari kugira wongeze kinyuma abana baze baronka yo. Barara kugira ntibaze barara mu murya, kuko rose nk'ubu mu abasizi nka mwebwe nasa ndabakirira aho muri sawa. Tukicarana, tukaganira, tugatera inkuru. Tuje turarana. Muze murara nyene, urumva ni hamwe nobakirira hanyine nkaca ndabasiza ari indani. None nk'ubu muraye, wumva nobaraza nca ndakubasabira indaro. Turarana. Ah, tworarana, karibu. None wumva no ubundi tworarana. Twoca turarana. None wumva vyokoreza umudamu nsana murungi hariya, hama tukaza turarana hamwe isaha. Zangorane kandi. Zangorane kandi ntituba tukiganiye neza. Oya. Eh? Oya, ki. Ariko rero icyo nsaba umuvyeyi yokongera ka umuvyeyi yoba abibona kavuga ati umuntu nawe nari kare ndabona ari hasi yamwe inguvu zo kugira iki yitange yongetse ko kandi neza. Je nosaba umuvyeyi yobona nk'ibi ndiko ndavuga kabisa, akaza akanterera ntasira kwinyuma nko wamukako hamwe umushitsi yoza nkuko kwa Rozeri, nkavuga ati Rozeri rara mu cyumba tindagusange tuwe turaterera inkuru. Mugo atari muri saro, atari mu cyumba cy'abana bararamwo, kuko iyo uraditse abantu mu cyumba abana bararamwo ntize agateza soni. Teta zo. Abana, umudamu umudamu. Kandi mengi ino nzu yawe ifise icyumba kimwe. Ifise icyumba kimwe nyene. Rega niyo ndyamye aha, umuntu akajya yacagiye, umuntu akubita ijambo ngo yitege umutego. Ntabakiwitega. Erega nyene nari nagomba kukubaza. Kw'iyi nzu ndabona twari gushikiriziye imeze neza, mugabo n'ubu ni icyumba kimwe. Ni icyumba kimwe. Ariko nyene we nawe nk'iyo ugomba muryamye, abana urabona bari harya, nawe uri harya, ugomba nko kwivumbura cyangwa kwikina amatavu, urazi Urabizi yo. bica bigenda gute? Ndabona Okay, yo ni kubise itavu ngo nze hirya. Ntano mwana akora ngo oya tara bari cyambona. Nakubita garinza ngo hasi. Wapi? None gasa kanyakubaho. Umumva no kwita garinza abana bari ngaha. Oya, ntabwo rero twaba turiko turaba. Rero zeco nsavye abakuru. Bwiza. Nukuri bumva uko gutakamba kwanje. Bongere bansiriyemo inguvu. Je kwa kumba ari utwumba tubiri ndadusire. Matafari baratangiye kuyabona. Matafari ndayafise, mbuze nyene izo nguvu zo kugira iki nsireko. Amatafari wewe waratanguye kuyabumba yose, urayafise, ndayabona kurembeje. Uca usaba rero ati jewe no kubaka ndazi, urazi kubaka uzoyidugiriza. Yes, sinzi kubaka. Nkashirako basi akamfasha utubati, nkaca nsakaza, nkaronka agakoni, nkongera nkaca ndonka akumba Akumba. nza ndarazamwo abashitsi Abashitsi. nako ngiriramwo amasiporo mw'ijoro. Nk'inyana. Nk'inyana. Neza cyane, nukuri birumvikana cyane. Birumvikana. Ibyo usaba ni ibintu byumvikana. Yego kabisa. Kandi baraca umugani ngo uwo usabye ntibakubita kintu. Oya, ntibakwita kuntu kandi inzu ya musavye ntiyahiye. Ntiyahiye, ntiyigeze isha. Ntiyigeze isha. Banywanyi ba televiziyo ku Gasaka Web TV, ivyo uno mushinga ntari karavuga, bamenyesha ko ari ibintu vyumvikana kandi biboneka. Arashima cyane rwose ingene inzu bayimushikirije imeze neza, ikaba kimeze neza, ariko mugabo ibibazo vyagumye bimubana ibibazo, igikoni ntafise, acana mu rugo. Ivyo twabimushimiye cyane rwose nawe, kuko biri mu bituma ayifata neza. Arasaba uwamufasha, amatafari yaratanguye kuyabumba, agomba asabe ashireka kumba kamwe, kuko inzu y'icyumba kimwe asanze imugoye. Mushingana, abo tusaba n'abo tubwira n'abantu b'ikigongwe kandi bumva. Bakorera Imana. Ni televiziyo ku Gasaka Web TV yitaho imfura, nusigara amahoro. Yego, murakenewe kuba kabisa, mwongera kungendera muze mwari mungendera nk'uko nyene.